Ukiut 14-it matuma siorna Maniitsumi innuttaasut ilaata inuusuttunut piginnaanngorsartarfissamik pilersitsiniarneq ilungersuutigilerpaat. Kommunilu suleqatigalugu pilersippaat Sannavik pilersitsivik. Ukiut ingerlanerini maannamut inuusuttut 200 sinneqartut Maniitsumi pilersitsivik aqqusaarsimavaat amerlasuullu ilinniaqqiffinnut assigiinngitsunut ingerlaqqissimallutik. Taamaalilluni Maniitsumi pilersitsivik ukiut ingerlaneranni inuusuttorpassuarnut matunik ammaassisuusarluni. Ullumikkut Maniitsumi pilersitsivik suli ingerlavoq. Inuiaqatigiinnut iluaqutissaasinnaasunik assigiinngitsunik suliaqarujuttuulluni. Ullaap tungaajuvoq pilersitsivimmi atuartut ilaat sutoqatigilaareerlutik suliassatik eqqartoreerlugit aallartinnissaminnut piariilertorput. Pingaarnerpaaq soorunami suliaqqaalaarlugu ila. Kaffi. Taamaappoq. Ukrainep naalagaaffianit noqqaajuarsinnarpoq. Isumaqatigiissuteqarniarneq anguniarneq Ukrainemi. Mati, suliarujoorpisi? Siini. Pilersortarfis. Maani, aap, siinissaliortikkamisigut. Aap. Inaarsarusaarippoq. Aap. Ai. Kuku. Qeqatanerulaarniassammata. Qeqataqqutissaanik ikkussuit. Aap. 50, 60 missaannikkut. Aap. Otte. Aap. 7,5. Inuup qaniippoq tamakkununnga suliaqarlattaarluni. Ajunng. Sinortaa. Suliaqarama. Joo. Sanasinngorniassavarlusi. Aa. Aamma Mariusiila. Mariusiillimi. Tassa nuannertarus. Pilersitsivimmillu qaniippoq. Nuannertarussuuvoq. Sunartaa nuannertarpit? Sanalunnermik. Aa. Sunik misilittareerpisi massakkut? Aamma ataaseq missiliorlugu ilaa atuareersimalerpusi. Suu. Asimiikkunerpusi aamma? Suu. Qanoq ippa? Nuanneq. Tuttuppisi? Naa. Naamik. Takugaluarpugut ilaa. Takugaluarpugut. Takugaluarpusi. Suu. Pisariinngitsoorlugu. Suu. Aa. Naarluarsumiikkassi qanoq ippa? Ajunng. Sulerivisi? Uanga ulloq siulleq sussaaleqillillunga sorlermaanni. Container piiarujoori. Tuttumik takuisi? Arpallunga malersuaq. Anguviummi? Anguluerlu. Qima. Angisooq. Taamatuusas. Aa. Ala, se arpallutit, seimmi nassaannarlutit. Paarisaqarnanga arpakka. Tilluinnarniarlugu. Oo. Una tarniarlugu. Saa. Tuttukasaana tangiassimavoq. Sukappa. Nalunaasa. Nalunaasa. Tuma Vidalimi qanga aallartippat? Ilersutiimi. Qangami aajuna. Aallartittugut. 2. Aa, 2. Qanoq ippa? Aju. Aa. Makkuninnga misilittaallattaartarpusi tassa sananermut tunngasut. Aa. Aa. Siuliui aana ikaartarfik tassa sananikuusoq aamma ila. Pilersitsiviit inuusuttaasa aamma sananikuusoq Maniitsumi ikaartarfiit ilarpassuisa ila. Massakkut nipilersortarfiliorpusi qanga aallartikkassigit? Qangami aajuna. Aas, qangami piinner. Aas. Ungasinngitsumik. Aa, unitsillattaartarparsi immaqa aana. Aas. Sisamanngormat immaqa. Aa. Spireersuinnalerpoq. Tappissinnaanngulerputit. Tassa. Atoqqaarfissiulaartariaqassaarmi. Suu, atoqqaarfissiulaartariaqassagaluarpoq. Kisianni naluara qaqugu atortilissanerat. Aa. Atuinnarianngorpoq. Atuinnarpoq. Aatsaammi tassa aliikkusiarfissialanngorpoq. Inuusuttunut assut piumassuseqarlualaarnarpoq sulisorisarisi. Suu. Uku aamma ima massakkut atuartut tamarmik ulapperikkami suliakkilaarlugit en, to, tre ulapputtarami. Aa. Taamaammat una. Sisamanngormat aallartipparput. Aa. Taava. Hobart. Aamma nalunnguersuuvoq. Annerpaamik ullut pingasorparput. Taanna. Aa. Aamma samani ilai suliaqartut manna ingerlaterusaarnikuuarput. Aamma samani suliaqangaatsiarput. Aa. Rollatorit. Ajorsinikkut atortut inuussuttorlugit. Aa. Atorsinnaanngortippaat. Aa. Taava sinneri atorsinnaanngisassat sequtserlugit eqqaassualinnikuuvoq. Aa. Mika, qanoq ippa? Nuanneq. Pilersitsivinninni suna ilikkarpiuk maannamut? Aas. Sakkunik atuineq aamma. Aa. Naammassivat sinuliartik. Suu, tassa piareerpoq. Kusanartigisoq. Guitarimik nassarsimagummi misilittarsimassagaluarparsi. Qaammatikkaartumik pilersitsivimmiunut Majoriarmiunullu pisartut ilagaat Majoriami sammisaqaqatigiittarneq. Ullumikkullu Majoriami ilinniartitsisuusup Peter Josefsenip sammisaqartitsinissaq aaqqissuuttussaasimavaa. Peter, tassa massakkut Majoriamiippugut, sutitsilersusiuk? Tassa qaammatikkaartumik atuartuutitsinnut ilinniartitsisullu ilaatigullu aamma sulisut ataatsimoorluta sammisaqaqatigiittaratta. Tassa oqalugiartitsisoqarsinnaasarpoq, oqalugiartitsisinnaasarpugut, politiit, familiecenteri, tassa tamakku pingaarutillit aamma bankiminngaanniit soorlu aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu. Napparsimmavimmi aamma. Tassa ukiup ingerlanerani ukiut atuarfiusut aallartikkaangat tassa qaammatikkaartumik sammisaqartittaratsigit. Aa. Taava tassani sammisaqartitsereerutta oqalugiartitsineruppat imaluunniit arlaannik sammisaqaqatigiinneruppat. Taakku pereeraangata taava atuartutsialanngortitsisaratta aamma qaammatikkaartumik. Aa. Taava ullumikkut tassa uanga akisussaasuugama sammisaqartitsissaanga, atuartut sulisullu imminnut qanillisarniarlugit. Tassa imminnut ilisareqatigiillualernerussammata sammisaqartissavakka, assigiinngitsunik pinnguartillugit taavalu unammisilaarlugit. Aa, yes, tassa taava piareersupallalaalersunga. Aap. Uani eqqarsartinnialaartaratsigit aamma ilaatigut. Aa. Taava unammissutissaat piareersalaassavakka. Tassa nammineerlunga ujartuilaariarlunga tassa paasinarsarlugit kalaallisut allannilersorlugit. Aa. Piareersarnikuuakka. Taava taakku ilaarlugit tassa inississorniartussaassagakkit. Ualimmitilerpatit. Ja. Tassa uaniittassaagut aamma qamani inersuarmiittassaagut. Malinnaavigerujoorumaarpatsigut. Uani aalisagaasiaq. Innerit atorlugit. Suu. Eqqarsartitsilerputit. Suu. Tassa qarasaat eqeersalaarniarlugit atuarnissaannullu. Pulatitsisinnaanissaannut aamma. Atorluarnerussammassuk qarasartik. Massakkut meeqqat takugunikki ukua immaqa oqassapput suunuku. Suu. Tassa. Nuannarisartakkakka soorlu. Ikinneqaraangata juullisunni naasarpara. Aa. Meeraallunga. Aassarsunni. Suu. Juullikkunni atorneqaragut tarsimagunarami meeraallunga. Sissillitsiarpara. Suu. Ukiut atuarfiusut aallartinnginnerani qaammatit pingasut sioqqullugit pilersaarusiortaratsigu ukiup atuarfiusup ingerlanissaa. Aa. Feriarfissallu, atuanngiffeqarfissallu, taavalu sunik sammisaqartissanerlutigit. Tassa inississoreertaratsigit iluavittarpoq kikkut sammisaqartitsissanersut, imaluunniit kikkut aggersarneqassanersut, taava kikkut akisussaasuussanersut. Taava tassa qaammammi oktoberimi uanga akisussaasooriarama tassa nuannarisarnermi aamma ataatsimoorluni sammisaqaqatigiinneq. Aa. Taava tassa taamatut aalajangernikuuvunga unammiuaalaarlutik imminnut qanillisalaassasut. Aa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, kinaana? Aa, naparsa. Ja. Sådan. Qilanaarnerpaasukkasaalluni peqataasinnaajunnaarami. Suuffuk. Maqaasinaqaaq. Ja. Tamassi piariilerpugut fælles aktiviteti oktoberimi ingerlatassatsinnut. Tassa ilaasa peqataaffigereerpaat, kisianni ilaasa aatsaat peqataaffigilerpaat, unammersuaassaasi. Unammiuaallattaalaassaasi, assigiinngitsunik piareersaateqarpunga tassa taakku nassuiaassutigillattaartassavakka aallartileraangatsigit. Siullermik gruppilioqqaassagama tunuleriaalaaritsi uani. Uannut saallusi. Illit en, to, to, en, en, to, to, en, en, to, to, en, en, to. Taava siullermik qamaniissaagut, gruppe etikkut igalaanut qaninnermukarumaarpusi. Taava gruppe tokkut fjernsynimut, smart TV-mut qaninnermiikkumaarpusi. Iika ungasinneq nerrivinnut. Tassani nerrivinniipput suliassat pingasut eqqarsaatigisariallit. Taava, aap. Qanoq, itsertuniipput. Eqqarsaatigisariallit tassa sivikinnerpaamik naammassinnittut, tassa piffissaq sivikinnerpaaq atorlugu naammassinnittut 2 pointerumaarput. Naammassinniaanngitsuulaartut 1 pointerumaarput. Paasinarpa? Itsertut igalaamut, toortut, ilissi to uani. Suliassaq ataaseq ataatsimoorullugu suliareqqaalaassavarsi. Suliassaq ataaseq siulliuteqqaassavarsi. Pappiarartaqarput. Aalajangilaariarussi sorleq siulliunniarnerlugu. Piariilerpisi? En, to, tre, nu! Innerit marluk nikikkaanni. Qassinngortinniarisiuk? Arfinillit. Kippaasoq arfinillit. Innerit marluk nikillugit. Qeqqaniittuusariaqassaaq. Soorlu qeqqaniittoq nipittariaqarnagit. Inneri marluk nipikkaanni kippaasoq. Ajornartorsiutikkussiuk tullianut ingerlaqqikkallarsinnaassaasi. Uterfigisinnaassavarsi. Una naammassivoq. Ataatsimiikkakkamiuk naammassivoq. Tassa qarasannguagut. Qaartuuliuk. Ullaarnani. Nunattanipa ullaarnani. Ullaakkutiaava. Taava allaqqassagaluarpassaaq qaas. En, to, tre, fire, fem, seks. Allaqqannginnami assoqqaarus. Soorlumi taamaattussaqqikkaluartoq. Una inissinngitsoorutigu siulliutipallariarlugu imaassinnaavoq uterfigiutiginersoq. Inneri marluk nikikkaanni kippaasoq. Kaa marluk. Otte. En, to, tre, fire, fem. Aamma una taamaassimassaaq. Soorlumi taamaappusi. Taava soorlu inukkut nikitsigit. Tamarmik periarfissaat. Uuma taasanngortigisalluni. Qanoq ingerlappat? Tassa ataaseq soorlu suliassaq ataaseq ajornartorsiutigilaaraat. Eqqarsarnarpasippoq ataaseq. Arfinilinngortigisalluni. Yes. Qanoruna Elise? Aana. Uku marlunnguit uaniittut. Nikikkami uunga ilillugit. En, to, tre, fire, fem, una seks. Iluarsisariaqarparsi imaakkaluarami ikunga sammilluni. Illuanut saattussaagami. Una uunga sammigami. Nå. Aali una imaalisinniaraluarpoq. Ii, ilumoorputit taamaappoq. Imaappoq. Uunga sammivoq. Uunga. Illuanut saassaaq. Uunga. Taava maani taava iluarsipallariarli. Suli naammassinngillat? Qanormaa. Iluarsiniarparput. Soo. Naammassivoq. Naammassivoq. Soo. Tassa ajunngitsumik iliorpusi. Taava uterteqqilaassavasi ileqquisut ilillugit. Ikku. Suliarisussaamik. Nuuttussaagassi. Ikkulu. Yes. Taava gruppe 1-ikkut 2 pointerallarput. Gruppe 2-kkut 1 point. Immaqa maanga arlaannut allagaarput. Gruppe 1. 2. Gruppe 2. 1 point. Yes. Ja, assi, aat, inissippasi, paarlaappusi. Ikangaana qanormaa isigigiga. Pingasunngormaa ila. Pingasut nuukkaanni pingasunngussapput. En, to. Una. Imaattoq kipparissap pingasunngussapput. Taava. Ikangaani, isigiakku. Amma soorlu ata. Amma, amma soqarnaveersaassaaq. Tamarmik masoqqassapput. Firkant. Ja. Uunga ilinnissaq. Uunga ilinnissaq. Una. Qujanarsuaq. Tassa. Tassa. Uku angeqatigiiaartussaassagami. Uku. Annaqa. Ala. Aari. Naammassivisi? Aasuu. Inuusuttut sulisullu pilersitsinissamik nuannarisallit immikkoortup tulliani sammisaqaritigittut aammalu suliaminnik aallussisut malinnaavigeqqikkumaarpagut.